Semia se khir oina athumba oina chu chanai upama oina chu chanai ado ngasidi mayam semia se upama se mochirke semia upama se chu ayukta breakfast item oina dum charasu yai nungthilda dum charasu yai ado athumba chaning daba mina semia se upama oina semaga su dum chanai aduga athumba chaningba mina semia se khir oina semaga su chanai ado aina semia se tengot macha sima laujare khang yam tabida ghi je khajitang laure chamas tang khaiga phadabida aduga semia se hapsilaga chawrakna minute ani makhai muk changna gas ki flame che medium na thamaga ngorani semia se packet ta lakpa matamda roasted oina ngauthok labo oina lakpa se yawi aduga ngauthok toba oina lakpa se yawi aina lauriba semia se di ngauthok laga lakpa semia do oibana magi machu se hairab light brown machu oire ngauthok laga lakpa semia orasu ngauthok laktaba semia orasu sumaina ghi khajitang hapaga chawrakna minute ani makhai muk ngobasina magi mahau hengat halle minute ani makhai muk ngorba matungda semia se lupnaba ising khara yamna haijilani ising china sarko matamda semia sing si chu thola ani ising je chaurabane adu aina mai leitharubadagi mai temperature se khara hanthakre aduna bubble kadre chawoi mong mandre se thotlabrana harap sumaina khutna me laga yebo matamsida semia je phajana thole adudi lokthaba yarni semia da yarbe ising je chumthana bidongta strainer sida hapchilaga ngahak lengdana thamani pan ma lojare mase se hangam thauje pangyam yam dabida laurage yarni sigi changse thauje phajana sare hangam maru mu base apikpa chamas tang khaima hapchilani hangam maru singje petek petek kapako matamda adu phobongarni chongdana bana aina makhum khumjan bani khara kupna soiba singje chamas ama phadabida hapchilaga hangamaru chiga singchiga minute makhai muk ngominar matungda mayai orap chawba tilhau ma yam kupna soiraga hangamaru siga singchiga tilhau siga punna ngominarni tilhau sigi machuga amta ontringai sumaina ngauringai sida yamdabida machu se khajitang haphorani aina pamjaba hapningba vegetable sing hapiba yarani french beans manga khara kupna soiraga gajar tangkai ma khara kupna soiraga hapchile kari patta khara su hapchilani gajar amadi beans se mundongba watlingai mun phatringai habadi chada humdra mukki changda mulako matamda adu phawba ngaurani sumaina sum ngauringai sida moro atekpa angangba amasu soiraga haphorani kari patta khara chu haphorani marak sida ina kari patta hapise hapcha su kasu kaide sum aidi pamjabagi hapani kari patta se aidi yam pamjai aduga samken basu yam phai hai kari patta se semia se sumaina athumba natabida upama oina chabse su yam hawi hoi athumbagi su tungan mahaw amadi leje sumaina gajar amadi bensina apung phana mundringai chada humdramuki changda mulako matamche seisa yam kupna soba khamin sinba mapum ma hapchilani hajik sumaina sum ngauringai sida chanaba changda thum hapani gulmaris maruta khaiba su yam dabida khajitang haporani phadigom atikomana khara hapani aduga moisingche punna ngauminarani yamdana hing powder khara su hapchilaga ngauhorani hojikti gajar amasung beans se mapung phana mulle khamin sinba sisu khara thole matangsita ngasagi phutoklaga ayaw ising chumtharaga thamkiba semia singdo hapchilani hapiba mana masing marung marang thum morok singsiga semia siga phajana totminarni mix tawinarni gas ki flame se medium da thamaga morok khara sanap tanaba morok akangba powder se chamas tang khai kitang helapna hapchile morok akangba powder se hapkiba giang tang phajana ngauminarni mix tawminarni morok asaba pamba mina morok khara yam hapchin birani asaba pamda mina morok se hanthana dum hapani ai apambagi makha pole adudi semia upama se thongbo losinbe yarni mai muthatle morok atikpa angangba khara kupna soraga hapchile leba hawai atawba khara hapchile thangdaragi makhada aduga hojikti phadigom atikpa mana khara mu hapchilani sida matang sida kari pata mana fresh khara hapininga so dum hapibe hapining jagana hapidra khara sintak tanaba pangyam yam dabida champra mahi khara sumjilani drop tara gumbai chang phadigom ateko mana amadi champra mahi drop khara sumjin khibagi amuk totminarni mix tawminarni loire semia upama semba masese khoina hapningba mana masing vegetable sing sweet corn gumba khara hapchin bibe yai cauliflower do ko bitham chet mai do khara kupna soraga dum hapchin bibe yai atenba matangi manungda habdi minute 30 kunda semia upama se semaga chaba yabani na yamsu laire adudi semia upama se chu simple robnina ayi video sing si dim tang sita loisin jarage yeng biri basing but thagachari